Nā, kōrerohia te reo kia tipu, kia puāwai. Koia te ia o te kaupapa here reo Māori kua tata nei te whakamanahia e te Kaunihera o Te Wairoa. Ko te whāinga a te Kaunihera kia whānui ake te kitenga me te rongotanga o te reo Māori i tō rātou rohe. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. Wairoa Reorua, he whāinga hei whakawhanake, hei hāpaingia te reo Māori. Ko Te Wairoa tētahi kāinga kaha mō te kōrero i te reo Māori. Ahakoa kāre i te korohia te reo i te nuinga, ko te hunga e kaha whai nei i tō tātou reo, e pūmau ki te kaupapa. I raro i tōna kaupapa here hou, kei te hiahia te Kaunihera o Te Wairoa ki te whakatairanga i te reo i roto i āna ake whakahaere katoa. Ngā kaimahi, ngā āpiha, ngā tāngata e mahi ana i roto i te kaunihera, e mahi ana i te taha o te kaunihera hoki, e arataki, e ārahi i roto i ā rātou mahi e pā ana ki te reo. Kua tīmata hoki te whakatinana i tētahi atu o ngā whāinga, arā, kia whakatūria ngā tohu reorua. Ko tētahi ngā tino whāinga o te rautaki nei, he akiaki i a mātou, i a tātou katoa, kia kōrero i te reo Māori ahako iti, ahako nui, kōrerohia i roto i ngā toa, i runga i ngā tiriti, i ngā wā e hiahia ana. E tautoko hoki ana ngā tatauranga reo Māori i te kaupapa here a te Kaunihera. 18 ōrau o ngā tāngata e noho ana ki te waeroa nei he kaikorero Māori. Ēngari mō te motu whānui, he 3.5 ōrau noa iho. Me te tautoko hoki a te hapori. We've got to move ahead with the times and being bilingual I can't see anything wrong with that. Kei te kaha tonu. Kua whai anō, whai mō tōna wā tonu ka puta mai, ka rongo nei tātou i a rātou e kōrero. He āhua nui tonu kei te kaha ki te ako i te reo. Engari he āhua nui anō nā mea kāre i tino pīrangi i te reo nē. For the future, maybe all the leaders of the New Zealand are gonna end up coming from here in the future. Kua oti te wā tuku whakaaro mō te kaupapa here, ko te mahi ināianei, he whakamana. Tata ki te 60 paihēneti o ngā tāngata e noho ana i roto i tēnei rohe o Te Wairoa, he Māori. Ā, mō te hunga taua 40 paihēneti, hari te Māori, ā, ko moe Māori, he tamariki Māori wā rātou, he mokopuna Māori wā rātou. O ētahi he Māori, engari kāre e whāki he Māori. Kia tau rānō ngā mahi, ka arotakehia ngā hua o te kaupapa ia tau e te Komiti Whiriwhiri Māori o te Kaunihera. Irina Smith, Te Karere.